En vídeos anteriores hemos aprendido lo que es una guía nutricional, lo hemos trasladado a un plato para tener un plato equilibrado a la hora de comer. También hemos aprendido a leer e interpretar las etiquetas de los productos que compramos y tenemos que dar un paso más. Ese paso más tiene que ver con cómo hacemos la compra y cómo gestionamos correctamente nuestra nevera. Y para eso, Paz de la Cruz, enfermera de la Universidad Europea, creo que nos puedes ayudar muchísimo. Espero. Mira, a mí me gustaría preguntarte que nos dieras 5 consejos para tener una dieta saludable. Pues Álvaro, primero para mí es toma de conciencia. O sea, un acto, algo que estás haciendo durante 3 a 5 veces al día, desde que naces hasta que mueres, desde luego tienes que prestarle un poquito más de atención. Segundo, es que una dieta puede ser dañina tanto por exceso como por defecto. ¿Ah, sí? Por exceso de productos hipercalóricos, grasas, sal, azúcar, y por defecto de las cosas importantes que tienes que tomar, que es frutas, verduras y productos integrales. Claro. Tercer consejo es que hasta la Organización Mundial de la Salud nos avisa que haciendo las cosas bien, si comes bien y bebes bien, te vas a librar de muchas enfermedades. Otro de los consejos es las prisas y las emociones, que es horroroso para hacer la compra y para comer, eso nos lleva a comer no saludablemente. Y por último es que una dieta equilibrada tiene que, sobre todo, lo que comes, lo tienes que gastar. Bueno, y Paz, cuando esto me lo llevo a la mesa en mi día a día, ¿también hay algún truco que nos sirva para no caer en esas tentaciones poco saludables? Algunos truquitos, rutina sobre todo, empezar a coger rutina. Rutina a la hora de comprar. Cuando voy a comprar, no comprar las cosas que no puedo comer. Ya hemos visto en vídeos anteriores, lo que está arriba de la pirámide no lo compres, cuanto menos lo compres, menos vas a menos tentaciones vas a tener. Totalmente. ¿No? Segundo, a la hora de cocinar, pues cocina saludablemente y no condimentes demasiado con sal y ojo con las salsas. Un buen producto no necesita nada, Álvaro. Y tercero, cuando te pongas a comer en la mesa, utiliza el plato un poquito más pequeño. Cuanto más el plato más grande, más comes. Esto que nos decían nuestros padres, ¿no? No se deja nada en el plato. No. Ya decía Grande Cobian que lo único que no engorda es lo que te dejas en el plato. Y quita la sal de la mesa. Quita la sal de la mesa y con esas poquitas rutinas ya empiezas a tomar conciencia. Paz, te voy a confesar una cosa, y es que algunas veces voy a hacer la compra justo antes de comer. Y me doy cuenta que cuando llego a casa he comprado cosas que no necesito y además que son muy poco saludables. Cuando hacemos la compra, ¿qué tenemos que tener en cuenta con respecto a esto? Pues Álvaro, no lo que haces tú precisamente. No sé. Mira, primero haz una lista cerrada. Ya sabes lo que tienes que comer con la pirámide y con la técnica del plato que te ha enseñado en otros vídeos. Pues ahora eso lo llevas a la lista de la compra y haces tu lista cerrada. O sea, lo que vayas a comprar ya te lo tienes por escrito y en base a la pirámide o a la técnica del plato. Y luego no vayas con hambre a comprar, porque si no vas a alimentar tus emociones. Oye, y Paz, cuando compramos, que muchas veces nos cambian las cosas de sitio, tal, ¿hay un orden para hacer esa compra? Totalmente, no el que te marca el supermercado, que lo que quieren es que compres más, precisamente es el orden de refrigeración. Orden de refrigeración, sí, explícame. Exactamente. Pues mira, vas a comprar primero los productos que no necesitan nada de frío y vas a terminar con los productos congelados, los que necesitan mucho frío. Ajá, es decir, o sea, que empiezo con los cereales, los arroces, eso las es, vas a empezar, eso es, con la leche, el pan, el aceite de oliva, los frutos secos, las legumbres, la pasta, el arroz. A ser posible, intenta meter ahí cosas integrales. Es decir, todo lo que entra en la despensa. Perfectamente, de casa, ¿no? perfectamente. Vale. Y luego pasarías a unos segundos productos que son los que necesitan un poquito de frío, que son las frutas, verduras y podríamos meter ahí los lácteos como yogures y quesos. A mí me pasa muchas veces que termino tirando mucha fruta y verdura, ¿verdad? Con responsabilidad. A ti y a mucha ¿no? gente, exactamente, por favor. Sí, por eso es tan importante ese primer paso que hemos dicho, planifica tu semana, planifica lo que vas a comer. Muy bien, por lo tanto, primero lo que necesita frío, luego un poquito más de frío, lo siguiente. Lo siguiente ya son los productos frescos de proteínas animales, generalmente, que son carnes y pescados, porque las proteínas vegetales ya las hemos cogido en al principio, vale, que son las legumbres y los frutos secos. Aquí vamos a coger carnes y pescados. Carnes, intenta coger carnes blancas o carnes con poca grasa y pescados, tanto pescados azules como pescados blancos.
Y al final nos quedan los congelados, ¿no? Sí, Es decir, eso es. Que ojo con los congelados, Claro. por favor. No compres todos esos congelados que no te puedes comer, que estaban arriba de la pirámide, todas esas pizzas congeladas, patatas fritas, empanados congelados, Todo lo que va croquetas, a la fritura, freidora. ¿no? No, efectivamente. Ojo. bien. Pero sí que hay otros congelados que son interesantes y saludables, ¿no? Sí, porque de hecho, mira, puedes carne o pescado ya directamente no romper la cadena de frío y comprarlo congelado, o también puedes verduras, puedes congelarlas, puedes trocearlo y ya tenerlo preparado para tu comida y puedes congelarlo. Estupendo, pues voy en el coche y me voy a casa rápido para ordenar y meter las cosas en la nevera. Y nos hemos traído una nevera, Genial. sobre todo para que nos expliques cómo tendríamos que hacerlo, Sí, ¿bien? vale. Entonces, cuando llegamos a casa también, me imagino, me vas a decir, seguro que hay otro orden para colocarlo. Totalmente, para todo es mejor hacerlo bien desde el principio. Pues aquí vamos a llevar el orden inverso a la compra. O sea, las cosas que hemos cogido al final en la compra, que son los congelados, es lo primero que vamos a meter en la nevera. ¿Y cómo lo metemos? Pues mira, en el congelado, en esta nevera, por ejemplo, hay 3 cajones. Intenta separar pues, carnes de pescado, sobre todo por olores. Y también eso que decíamos, que si vives solo en casa vas a preparar paquetitos solo para una persona, pues aquí igual, para congelarlo, tanto carnes, pescados o lo que traigas, congélalo en paquetitos pequeños, porque es más fácil luego A descongelarlo. mí me ayuda mucho poner lo que es, porque luego... Perfecto. ¿no? Incluso la fecha, porque mejor que no lo tengas congelado más de 3 meses, por sus propiedades, ¿vale? Perfecto. Y luego a la hora de sacarlo, también ojo con la descongelación. Descongélalo, pásalo a la nevera durante 12 horas o descongélalo en el microondas. No lo dejemos en la encimera de la cocina porque va a llenarse de microorganismos. Perfecto. ¿Vale? Hay una pregunta que quiero hacerte cuando abrimos la nevera, ¿no? Y es, ¿la nevera mantiene el mismo frío en todos los sitios o no? No. Está entre 1 y 5 grados. La parte menos fría, evidentemente, es la puerta. Y la zona más fría va a ser aquí. Entonces, ¿cómo lo coloco por llevar un orden? Empiezo por arriba, en la balda de arriba voy a colocar esa comida que te ha sobrado de hoy. Hemos hecho demasiada comida, lo dejo 2 horas reposando y luego lo meto en la nevera. Y me dura hasta 2 días. O la que preparo para llevarme mañana al trabajo. Efectivamente, el tupper que te vas a llevar al trabajo, lo dejas aquí arriba. En el segundo estante vas a poner por un lado los lácteos, ¿vale? Todos los yogures, y por otro lado los embutidos. Buenos embutidos. Efectivamente, y con poca sal, por fin. Vale. Y en esta balda de abajo, en este estante que está a 0 grados, aquí vamos a poner las carnes y pescados, o sea, esos productos frescos que necesitan más frío. Eso que no hemos congelado aquí porque vamos a utilizarlo en máximo breve, ¿no? 2 días, en máximo 2 días. Y luego en los cajones, que tienen control de humedad, vas a poner las frutas y las verduras, siempre separado las frutas de las verduras. Muy bien. En la puerta. Puerta. En la puerta vamos a poner todas las bebidas. Esto en me esta lo sé. zona. Ay, ¿verdad? qué bien. Las bebidas y Claro. sin gas. Sí, perfecto, Vale. perfecto, y sin azúcar. En esta zona, salsas las menos posibles, por favor. Mantequilla igual, lo menos posible, mermelada, y en esta zona de aquí los huevos. Que si viviéramos en una zona un poquito de mejor temperatura, pues los huevos podrían estar fuera perfectamente. Paz, ¿qué te parece si metemos nuestros alimentos en la nevera? Y me lo vas Perfecto, a modo contando? de resumen, Venga. sí. Pues por ejemplo, frutas en uno de los cajones. Ajá. Y en el otro de los cajones, verduras, Verduras. por ejemplo. Productos frescos, carnes o pescados en esta, mejor tapado para que no se reseque. Los embutidos y los lácteos, embutidos a un lado y lácteos a otro. Y me falta que me prepares la comida de hoy. Vale, Álvaro. perfecto, no te preocupes. Bueno, pues fíjate que todo lo que has compartido con nosotros, bien, y aquí irían nuestros huevos, nuestras salsas, me sirve para entender que una nevera saludable es la primera base para tener una dieta saludable y por lo tanto nos llevará a unos hábitos mucho más saludables. Qué importante es comprar con inteligencia, qué importante es comprar sano y qué importante es tener una nevera que nos va a ayudar a tener estos hábitos. Muchísimas gracias, Paz. A ti.